ХӀара ю Амун-Делан килс. Амун куьйгалдарехь болчу некъашна юкъара ду тхо. Мисран пачхьалкхехь воккхах волу дела ву и. Хьадисехь Амун Мисран воккхах волчу дело буьйса наб еш йоккху. Йоккху. Амун, кхиболу цул тӀаьхьа охьаболу делой буьйса наб ян боьлху. ТӀаккха лайно хӀун дийр ду, буьйсанна гӀаьттина, цуьнан шен къа бала балхо дагадеъча? Лайшна тӀехь ду буьйсанна делой бицбина шайн садаӀа бахар. Делоша тӀехаьржина шайн лайшка ладогӀа, царна тӀеберза. Чу гӀур ду тхо. Амун тӀаьхьавозуш верг бен чуваха бакъо яц цхьанне а. Мехкан воцург чу вуьтуш вац. ЦӀе латаяле хьалха массо а килсан белхалошна тӀехь ду Нил хи чохь лийчар. И сий дар ду килс керта вогӀуш. МозгӀарш боцчеран цу чу ваха бакъо яц цхьанне а. И кечам бо хьуна цара Амун-Дела лийчо цӀанван. Цул тӀаьхьа керла бедарш тӀе а юхий, хазво цара, хаза хьожа йогӀу ӀатӀарш а тухий. Иштта кечам бо цара, и кийча хилийта массо а лайшка шен лолалла дайта. Хьадисехь нехан аьтто бац шаьш болчохь я кхечу меттехь лолалла дан, хӀокху меттехь бен? Бац. ХӀунда аьлча лайна тӀехь долу дела, шена и хеставан дага ма-деънехь, Амун килс чу а вахана, цунна хьалха хьехавар. Суна-м Дела массо а меттехь волуш хезнера. ХӀай сийлахь долу са, стигланашка хьаладахана долу! ХӀай тхан Дела Амун са! Хьайн латта тӀехь дехачу духьа долахь, хьайн хаза хила долчу суьрта, хьайн нуьцкъала куьйгашца куьйгалла дан хьайн лайн белхаш тӀехь. ХӀай веза хила волу Дела, хӀай веза воккха хила волу Дела Амун! ХӀай веза сийлахь волу Дела Амун! Тхо паргӀатехь, тешамехь хилийтахь! Тхо паргӀатехь, тешамехь хилийтахь! ХӀай воккха Амун! ХӀара оха деана совгӀаташ гӀурбанаш къобалдай. Церан буьртигех маларех цхьа жимма хӀума кхаллий, иштта олуш долу: царех беркат дехьа лаьтта тӀехь болчарна. ХӀара тоьар ду. И дӀаэцийца, килс белхалошна, кхин болчу нахана юккъехь дӀаекъа иза. Амун хаза хилча санна хетий хьуна? Мел хаза кечвина и мозгӀарш. Наха цу тӀера даший, детий лачкъа ца до? ХӀан-хӀа. МозгӀарш ларвеш ву и. Цхьа а вац и дан ваьхьар волуш. МозгӀарш ларвеш ву и къонах, цуьнан тӀера деший, детий лачкъа ца дайта. Суна-м Амун Дела ву моттара вай лардеш верг. Ахьа хӀинца а соьга мозгӀарш чӀогӀа ларван везаш ву ца эли? ХӀумма дац и ларварх. Амун уггаре хаза хӀума ю, и саннарг дуьнен чу яьлла а яц. Вай ларван везаш ма ву и. Беркат хилла шуна, муьтӀахь болу лайш! Со шун Дела Амун ву. Суна сийсара буьйсанна хаам хилира, лай белхаш тӀехь куьйгалла дан деза аьлла. Сан лаам кхочуш хилира, Ӏуьйранца чу са кхоллалуш, дийнан делкъехь гучуваларца. ДӀагӀо! ДӀагӀо шайн Делан дуьхьа къахьега! ДӀагӀо! ДӀагӀо шайн балха тӀехь къахьега! Ас шуна рицкъ лур ду шуна, сайн лаам буьззина. ХӀай воккха Амун! Бехк ма билла, сан эла. И къамел деш верг Амун вара хьуна. Хьуна ца хезара и? Хезира, амма и къора тӀулг вист муха хуьлу те? Амун тӀулг бац. И са ду оцу чу доьссина ишттачу куьцехь. Бехк ма биллахь. Амун ницкъ болуш Дела ву, цунна цхьа а хӀума хьашт яц. Суна тахана дукхачу хӀуманехь нехан хьашт волуш санна хийтира. Наберийн хьашт ву иза. Ша лийчавайта, шена тӀе хӀума йохийта, ша кечвайта, меттах воллуш ма вац, мозгӀарш шена гӀо дича бен. Шена тӀера хӀума лачкъа ца яйта, гӀорасиз ву и. Шега цхьа хӀума ца дало цуьнга. Меттигийн хьашт ву и. ХӀусамнене, берашка, кхин дукха хӀуманаш хьашт ю цуьнан. Ахьа дийцарехь, Амун ницкъ боцуш ву-кх. Вай ницкъ болуш долуш, дӀасалела, тӀе хӀума йоха, кечдала, ваьш лийча. Хьуна хӀун аьлла хета? Сан цунна дан хӀума ца хили. ТӀехьаьжча цхьа бер ду эр ду ахьа и. Амма цунна дукхах долчу хеттарша со гӀелйира. Сан ницкъ ца кхечира со тешаш йолу дукхах долчу хеттаршна жоьпаш дала. И кӀант иракхетам болуш ву. Са ма гатдехьа. Ас керланаш чу вигина массо а хӀума Ӏамор ду цунна. Ас хьайга эр долчуьнга ладогӀалахь. Со шек яла йолаелла Амун Дела ца хиларх. Иччархочух шех иччо ца хилла. Яам юу хан ца хилла вайн? ЧӀогӀа мацвелла-кх со, айса цхьа етт баъал. Яам кийча ю, сийлахь верг. Дада и цӀено дина велий, я вайга шена гӀо а ца дайтий. ХӀара чӀогӀа дика цӀа ду. ХӀокху чохь сайн йисина йолу зама йоккхур ю ас. Юсупах къаьстина мел дукха бӀаьрхиш Ӏенор ду ас. Со оцу некъа хьоьжуш хьийр ву, и цӀа валар а веш. Дада, хӀо боккъала а цхьана дийнахь сан ваша Юсуп цӀа вогӀур ву бохуш Ӏаш ву вуй? И вогӀург хиларна цхьа а шеко яц хьуна, сан йоӀ. И цӀа валлалц и ларвар тӀаьхьа ду-кх вайна. Хьо хӀинца а Юсупе сатуьйсуш ву, Делан пайхамар. Ас муха вицвийр ву и? Я велла, я вийна велира иза. Тезет хӀоттийна дӀадерзийна хир дара. Ткъа хӀинца муьлхачу хьолехь ву ма ца хаьа и суна. Со сайга хатта волало, и хӀинца хӀун деш хир ву те олий? ХӀун бала бу те цуьнга боьснарг бохуш? Талорхошна каравахана те иза? Я цхьана наха лай вина лелош ву те бохуш? Я цуьнга цхьанна лолалла дойтуш ду те? Меца ву те я вуьзина ву те олий? ТӀедоьхна ву те я вирзина ву те? Са ма гатдехьа, Делан пайхамар. Сел чӀогӀа хьайн дегӀан ницкъ хӀунда бо ахь? Цхьаъ велла сингаттам лалур бара соьга. Амма цунах ваьлла долу лазарна а, даим къаьстина Ӏарна а, оцунна хаза хилла долу собарца гӀо лоху ас. Цунах къаьстина дӀадоьлхуш долу денош и варе сатуьйсуш хьур ду ас. ХьетӀо кийча юй? Ю, сан эла. Хьо хьайца и вига дагахь ву? ХӀаъ. Амин-Хьафтибан хӀара вуьйцуш хезна. Ас Амин-Хьафтиб волче килсане вуьгур ву иза. Цуьнах гӀуллакх хир дац аьлла хета суна. Цуьнах тешар вац иза. Онда хилла болу тӀулг санна вацара иза-м. И кхеташ ву массо а хӀуманах, цунна гомбах хилар нислур ду вайга. Со цуьнга вист ма хиллинехь, цунна евзар ю Мисар дегатешамаш а, сийлаллаш а. Вайн жима къонах Юзарсиф кийча вуй? Ахь бохург дан кийча ву со, сийлахь верг. Юзарсиф, пайтон чӀогӀа кхераме ю хьуна, хьо Ӏалашвелахь. Мегар ду, сан эла. Цунна хӀумма хир дац хьуна, ахь са ма гатдехьа. Ас сайн юххе пайтон чохь охьахаур ву иза. Хьо ларлуш хилалахь. Мегар ду. Амун эскар чӀогӀа кура ду. Даимна куьйгалле бахка сатуьйсуш бу уьш. И чоьнаш Амун килсан чоьнаш ю. ХӀора шарахь Мисар дукхах долу ялта кху чу дӀалуш ду. И мозгӀарш бузачух тера дац. И дӀорниг Амун хастоьме беш ю. И зударий Амун зударий бу олуш ду. Суна дукха хан йоццуш Амун кха гина, Нилан гена доцуш. И дестина хилла долу хьайбанаш цхьана дийнахь мозгӀарийн гайш юзор ю цара. Иштта болу мозгӀарш бакъо ма яц цхьанне кхерам таса а, я пайдехь дерг дан а, я кхераме дерг юхатоха а. ХӀун дегтешам бу царна пайдалуш берг, церан гӀуллакхашна Амун дегтешам боцург? ХӀара кхин некъ бу, Амун тӀаьхьахӀиттинарш Ӏалашбеш болу. Цара хӀора тоба цхьана хӀилланче муьтӀахь йина, нахала цхьаберш дозаллин лайш бу, вуьш ахчан лайш бу, вуьш юучуман лайш бу. Дукхах болчу Мисар-бахархошна мозгӀарш шаьш ма-барра бевза хьуна, уьш цаьрга Ӏеха ца ло хьуна. Эла-зулай сийлахь волу Пути-Фар ву бахара Мисран бахархойн дегтешамаш, церан сийлалла, дозалла а суна Ӏамо лууш. Иштта дац и. Суна луург, хьуна гайта гӀерта со, Мисар-бахархойн дегтешамаш тайп-тайпана хилар, церан цара лелош йолу боьхалла дӀагайта. ХӀара кхоалгӀачу воккхах волчу эла Амин-Хьавтип килс ю Мисар-шахьарахь. ХӀара нах муьлш бу? Уьш мисархойх тера ма бац. ХӀара нах берриге кхечу пачхьалкхера гӀеланчаш, некъахой бу. Уьш Мисаре баьхкина шайгара йогӀуш йолу шера ял дӀаяла. Ял хӀун ю? Кхечу пачхьалкхашна тӀехь ду Мисар Ӏедал куьйгалла кӀел йолу. ХӀора шарахь шайна тӀедаьллачух шаьш дӀадуьллучу хӀуманах ял ялар. Цунна дуьхьал оха уьш ларбо, царна тӀе цхьаъ летташ. ХӀорш Амун килс чуьра леташ йолу боьха хӀуманаш ю. Кхузахь собар делахь, со сиха схьавогӀу хьуна. ДӀаяхийта. ХӀай, дӀалал! Сихло! Сихло! Сац! Собар де! Сац! ХӀокху агӀор гӀо! ХӀокхуш дуьхьал девр ду вай цунна! ДӀаяхийта! Сийлахь верг, некъ дӀахӀунда къевлина ахь? ДӀабаста аьлла цаьрга и некъ. Нагахь ахь кхин цкъа а кху шахьарахь оцу тайпана ӀалагӀожа йоккху, сан маттана метта сан шаьлтича хир ю хьоьга, ас тӀаьхьара боху хьоьга. Кхин юха ма веллахь. Амон килс Ӏад Ӏийр яц хьуна, дуьхьал ца еш. Алхмауга соьгара ахь дӀаалалахь, шайн эскарна тӀемаш дӀахедо деза. Цо и ца дахь, соьгара дукха чӀогӀа дуьхьало хир ю цунна, алий. ДӀаяхийта. Оцу килса белхало Ӏама ца вича йиш яцара сан. Уьш дукха тӀехбовла буьйлабелла. Сан аьтто хир буй хьо санна говза турца лата Ӏама? ХӀунда хир бац? Нагахь хьо и лууш велахь, Рудамун волчу а вахана хьайна лата Ӏамо деза ахь. Сийлахь волу Потифар ву чу ван бакъо йоьхуш, Дела волчу кхоалгӀачу Амин-Хьафтиб волчу. Декъал хила Мисар пачхьалкхашлахь массанхьа паччахь хила волу, делойн Дела волу, Делан кӀант волу, сийлахь волу Амин-Хьафтиб. Хьо а хуьйла декъал, хӀай сийлахь, лараме Потифар. Потифар! ХӀун боху ахь, сан эла? ТӀаьххьарчу хенахь къаьсттина вай зиярте хӀуьттучу метте, делой чохь болчу зиярте хӀоьттиний хьо? Сийлахьчу Амин-Хьафтин бакъо елла яц суна зиярте хӀотта. Суна хетарехь, и делой шайн пхьуьйш хьала а дина, шаьш вовшахтоьхча тера ду хӀара жовхӀар хьоьга суна далийта. И жовхӀар мичара даьлла хьуна? И сан накъост гӀонча ву, хӀинца тӀаьхьа эцна ас и. Накъост ву бахара ахь? Потифар! Хьох бер ма ца хилла царна юккъе кхета. Жима бер воккхачунна юххехь лелаш маца гина хьуна? ТӀехьаьжна жима велахь а, воккха ву хьуна и. Ӏекъал долуш, Ӏилма долуш ву. И хӀун Ӏилма долуш хир вара, хӀинца а Ӏамийна воцу? Сий-ларам муха бан беза Мисар дела волчун? И Ӏамо хан хилла яц цуьнан хӀинца а. Ларамениг къинтӀера валалахь цунна. ХӀай жима къонах, хьайн цӀе хӀун ю дуьйцур дарий ахь суна? Юсуп ю ларамениг. Амма гӀали тхьамдаш Юзарсип олу соьх Мисран бахархойн маттахь. Юсуп жуьгтийн цӀе ю ларамениг. Иза гӀайгӀане бохург ду. Ма гена дара оцу хазачу юьхьан гӀайгӀане хилар. Юзарсиф ю цунна дукха чӀогӀа йогӀуш цӀе. Дика ду, Юзарсиф. ПутифарӀа хьо чӀогӀа хьекъал долуш ву боху. Алахь соьга, Мисран сийлалла, йозалла муха хета хьуна? Стигаларчу Ӏаламехь цецвуьйлург лакхарчу нахана хьалха сийсаза хӀума ду. Иштта бакъахьа дац, амма ас паччахьан лаамна цхьа хӀума эр ду. Мисран сийлалла а, йозалла а хьере хиларе гӀуш ю. Андий долу чӀагӀделла долу ламанах йогӀу хьожано хьоьху суна. Амма со теш ву, и лакхенаш шена тӀехула беначу дукха хуьлуш йолу дика хиларна, эмкал шена тӀехь яа буц ца хуьлуш, берзина лам хуьлучул а. Бакъ дуй и, Мисран пачхьалкхо куьйгалла дар а, цуьнан сийлалла оцу даккхийчу лаьмнех тера хилар а? Ахьа ма боху ду, сийлахь верг. Делахь ма хаза хир дара хьан пачхьалкх халкъах гӀийла болчаьрца гӀо дарехь комаьрша хилча. Дика боху ахь, нийса боху ахь, Юзарсиф. Ахь гайта, ПутифарӀа бохуш дерг моттаргӀа ца хилар. Дика эла ахь и. Паччахьан метта хӀуттуш верг вахьте а там болуш вац. Шен кийрахь Делой цӀий долуш верг шен лайшна хьалха вахьа ца теа. И сан лаамехь хӀума дацара хьуна. И дика хиларна къаткъам бинчух тера ду цо суна. Тхо лахара хетийта лиъна хилла те, эр ПутифарӀа, шен керла гӀоьнча вовзийтарца? ХӀан-хӀа, сан эла. Хьоьга цхьа сингаттам балхо веана со. Амон килсан эскарш шайна ма-луъу вон лелаш ду. Церан Ӏадат хӀун ду хьуна аьлча, хӀора дийнахь маьхьарий хьоькхуш, вон лелаш бу массо а меттехь. Цхьаммо бохург ца деш, цхьанне бакъонна кӀел боцуш, цхьанне хӀуманца ца догӀу и. Килсан эскар дуккха тӀехдаьлла. Со кхоьруш дерг, уьш дуьхьал бовларна кхоьру со. Мисар Ӏедална царна цхьа дуьхьало ца яхь. Амма Амуна а, цуьнан эскарна а дуьхьало яр цӀена царех валар ма ду. МозгӀарш Амун цхьана тӀегӀан тӀехь бац. Вай Амун Делан Ӏилма Ӏамор тӀехь хиларна, вайна тӀехь ду, вай чохь и сингаттам латтош болу и тӀехбевлла мозгӀарш дӀабахар. Амма цунна дуьхьало ян сихвала ца лаьа суна. Ас царна дуьхьало ян цхьа кечам кечбийр бу хьуна, ахь уьш юхачу егӀур бу, бегӀал йолу хан тӀекхаччалц. Тхан массеран а барт хиллалц нийса долчу хӀуманна тӀехь. Цундела вай собар дан дезар ду. Ахь хьо Ӏамо везар ву, хьо санна хаза кӀант гина вац суна. Доккха баркалла ду хьуна. Кху пачхьалкхехь хьо санна комаьрша цхьа а гина вац суна. Дукха ца Ӏаш тӀом бала там бу вайна. Цунна кечлолаш. Нахана хьалха, массарна гагош сан коьртана, юьхь тӀе шад етта волавеллера иза. Со оцу Путифаран метта хилча, и куьйгалхо вийна хир вара ас, кхин пайде воцуш волу. Путифара деш-бехк бира суна. Со висвеллачу хенахь тӀекхийттира и суна. Цунна дагахь дерг суна хиъна хиллехьара, бӀаьрганегӀар толий ас и дӀаваьккхина хир вара. Суна юьхьа дуьхьал хотту хӀума ма яц и. Хьайн эла волччохь лом хилий къамел ма дехьа. Хьо Путифарна хьалха цхьогал ма ду. Турпалхочо санна къамел ма дехьа. Цул а вай хӀун дан деза алахь? Со жаьӀл санна, хьан хӀусамна хьалха хьох дагавала веана ву. Суна мичара хаьа вай хӀун дан деза цунна, сан эла? Цхьа а шеко йоцуш, Путифар, цуьнан эла къайлаха вай делошца мостагӀалла лелош бу. Къаьсттина вай Амун-Делаца. Амма суна ца хаьа, айса хӀун дийр дара царна. Суна хетарехь, оцу белхан ойла е еза вай. Цаьршимма бекхам бан беза вай, дукха гӀортаме беш. Мила ву цаьршинна бекхам балур берг? Хьо ву я Ӏадимун ву, хьан эскаран куьйгалхо? Соьца накъостий, эскар хиллехьара, ас хӀара шахьар цӀанйина хир яра оцу Амин-Хьатибан моднех. Хьо иштта, ахь ма-бохху, чӀогӀа стаг хиллехьара, тахана гайтина хир ма дара ахь иза. Путифар, цуьнан эла Амин-Хьатиб нуьцкъаллина, куьйгаллина буьххьехь ву. Вайна хууш дац. Вайна хууш дац вайгахь толам хилар тӀом иккхича, килсана, Ӏедална юккъехь. Цундела суна хаьа, вай собар дан дезаш хилар, церан гӀуллакхаш галдовллалц, царах чӀир эца вайна бегӀийла йолу меттиг яллалц. Рудамун. ХӀун боху ахь, сан эла? ХӀара кӀант хьекъал долуш, пахьмал долуш ву. Ахь хӀун дийр дара цунах? Суна и онда хила, майра хила лаьа. Ас хӀун дича бакъахь хета хьуна цунах? Эла Путифар, ахь и Юзарсиф тӀеман говзаллина Ӏамо лууш ву кхоччуш. Туьрца муха лата веза Ӏамаде, цамза Ӏотта, говр хахка Ӏамаде. Хьо теша мегар ду хьуна, хьан къахьегар цо эрна хуьлуьйтур ца хиларна. Ас дукха леррина болх бийр бу. Массо а тӀеман говзаллаш Ӏамор ю цунна. Цунна сагатдан ца оьшу хьуна. Вало соьца. Ӏамош волу тур схьадала. ХӀара тур ду тӀаккха? И кегийчеран долу тур ду. Аьчка тур лело лууш волчунна дуьххьара дечка тур лело Ӏамо деза. Кийча вуй хьо? ХӀинца дуьхьало е. Дика ди. Соьга хьайна тур ца Ӏоттийта хьажа веза хьо. Кечло. Баккъалла долу тур хиллехьара, ас хьуна чекхдаьккхина хир дара иза. ХӀинца ахь тоха суна. Соьга хьайн тур Ӏотта боху ахь? Боху, онда Ӏотталахь. Хьо тӀаккха лазор ма ву, сан даге лалур ма дац. Ас хьайга ма бохху тоха. Меттахвала. Мегар ду тӀаккха, ас ахь бохург дийр ду. Вала, вала, сиха хьалагӀатта. Дика ду. Эла Путифар веана, сан эла Зулайха. Декъала хила сан эла сийлахь волу Путифар. Декъала хила хаза хила йолу сан эла Зулайха. Хьо хӀун деш ю кхузахь? Юзарсифе хьоьжуш яра со-м, и муха летта хьожуш. Муха хилира шу шахьарехула лелар, бӀаьрг тохар? Вай и кечван веза онда хиллалц, дика бӀаьхо хиллалц. Тахана гучудели суна кхерам меттахбаьллий, вай пайтонаш хоьхкуш Амун эскарна тӀаьхьадевлла лела дезаш хилар. Хьо Амун эскарх латам ца летта? Летта, Амун Ӏама ца вича йиш яцара сан. Цул тӀаьхьа Юзарсиф эцна, Амин-Хьафти паччахь волчу вахара со. Юзарсиф юьхькӀайчу хӀоттийра со царна хьалха. Цуьнца хьекъал къовса цхьа а вацара. Мел дика жоьпаш делира цо паччахьа деллачу хаттаршна. Цул тӀаьхьа Амин-Хьафтибан жовхӀарийн зӀе олла лиира цунна. Цул совнах оцу Амин-Хьафтибан жима кӀант Юзарсифна хьалха охьатаьӀира лерамна, ша цунна коча и зӀе уллачу хенахь. ХӀан-хӀа. Иштта хуьлийла дац. Цу гуламехь мел верг цецваьлла, тапваьлла дӀасецнера. И жима Амин-Хьафтиб охьатоха гӀоьртира уьш цунах. Ас элирий хьоьга, вайна цунах пайда хир бу аьлла, вай шиммо цунах кӀант вахь. Цхьа а шеко яц, царна массарна тӀехь тола а тоьлла, цхьана дийнахь тхьамданаш тӀехь цо куьйгалла дийриг хиларх. И ду-кх суна лууш дерг. ХӀаллакьхуьлда вай мостагӀий! ХӀаллакьхуьлда вай мостагӀий! Суна дукха ца везахь а, воккхалуш ву и хӀора денна. Чаккхе муха ю хӀора вайна? Дечиг тур лело хьуна иштта хала делахь, аьчка тур муха лело воллу, а? Дийцахьа суна. Керла юкъаваьллачунна дукха хан еза марзвала а, Ӏама а. Дукха ца хьаьрчаш аьчка тур ловзор ду ахь. Оцу дечиг туьро дика Ӏамо хьуна. Шаьшшинна болх бе. Ас хьоьга хьалха элира, юха а боху. Оцу жуьгтийн кӀантах чӀогӀа кхоьру со. Юзарсиф ву и. Хьайна ма-лаъара ала, Юзарсиф. Цунах тӀейогӀучу заман чохь боккха кхерам хир бу хьуна. Суна сайн шина бӀаьрга ма гина, килс чохь вай Делах Амунах а, вай Ӏадатех а и кхаьрдаш ца веш. Тоьар ду хьуна, Калимама. ХӀун кхерам бу и? Оцу кӀанта хьуна хӀун дина хууш яц со. Ело соьца. Суна хаьа хӀара яа мичахь екъа еза. Хьо стенга воьдуш ву, Юзарсиф? Схьаело, хуур ду хьуна, гена даха ца деза. ХӀай, хьалагӀовтта! Оха яа еана шуна. ХӀара шуна еана ю, схьаэца. Схьаэца яа хӀума. Схьаэцийша, хӀара ерриге шуна еана ма ю. Схьаэца. Схьаэца яа. Схьаэца. Схьаэца. ХӀара яамаш ма ю. Схьаэца. Довла, схьаэца. ХӀинца дика туьйхи! Дика туьйхи! ХӀинца кхин а дика туьйхи! Дика туьйхи! Дика туьйхи! Дика туьйхи ахь. Дика болх би ахь. Юзарсиф хьо шен хьехархо ву бохуш эр ву хьуна даимна. Баркалла хьуна, Беньямин. Рахьил яла а елла, юха Юсупах къаьстина хан ахь дӀа ца юьзнехьара, со са хьийзина велла хир вара. Везачу Далла хастам бу, со сийлахь вина. Суна ницкъ белла, Якъуб-пайхамар Ӏалашван, цуьнга хьажар суна делла волу. И соьга схьалохьа, нана. Схьаэца, сан кӀант. Хьуна дагадогӀий, Лайла, Юсуп Беньямин санна волчу хенахь хьоьга нана олий кхайкхар? Цул тӀаьхьа 11 шо дӀадаьлла, дада. ХӀинца и Юсуп хьехор дӀа ца къаьстина хьох. ХӀинца и виц вахана ца хилла те? Юсупна гина гӀан дагадогӀий хьуна? Дера догӀу, чӀогӀа догӀу. Цунна гӀенах гинера хьо, сан нана, сан вежарий шена суждане боьлхуш. И сужуд дар цхьана дийнахь суна тӀаьхьа и эла хир ву бохург дара. Иштта сан массо а тӀаьхьенна тӀехь а. Цо бохург Юсуп суна тӀехӀоьттина хир ву бохург дара. Къонахчунна тарлур ду шен цхьаволу доьзалхо вицвар, амма сан бакъо яц Делан вели вицван. Бакъахьа дуй техьа АллахӀ Дела цхьаболу пайхамарш вукхарна тӀехь базбар? Ду дера. Шега тешам белла кхечу пайхамаршна бух хила веанарг и веза хуьлу. Царна массарна а тӀехь Ӏуналлехь хуьлу иза. Юзарсиф, сан кӀант. Суна кӀант ца велла. Со хьайн ден метта лара мегар ду хьуна. Хьайна цхьа хӀума тӀенислахь, со волчу ван мегар ду хьуна. Массо а Дела вац шен лолалла дан хьакъ волуш. Массо а Дела вац шен лолалла дан хьакъ долуш. АллахӀ Дела нахера хӀумма а хьашт долуш вац. АллахӀ Дела нахера хӀумма а хьашт долуш вац. Цхьанне а меттиге хьашт вац и. Цхьанне а меттиге хьашт вац и. Наб яре юучу хӀумане хьашт вац и. Наб яре юучу хӀумане хьашт вац и. Массо а хӀума цуьнга хьашт ду. Массо а хӀума цуьнга хьашт ду. Халкъ дерриге а гӀорасиз а, гӀийла а ду. Халкъ дерриге а гӀорасиз а, гӀийла а ду. И цхьаъ бен вац хӀуманне а хьашт воцург. И цхьаъ бен вац хӀуманне а хьашт воцург. Шу ши стенга хьоьжуш ю? Шу шин бан болх бац? Ело шен! Массо а хӀума цуьнга хьашт ду. Массо а хӀума цуьнга хьашт ду. Шаьш долчу хье, со дукха ца Ӏаш юхавогӀу шуна. Лараме Потифар, соьца гӀуллакх долуш варий хьо? Лараме сийлахь волу Хьунифар меттахь цомгуш ву. И воцуш гӀалин гӀуллакхаш дукха ледара девлла. Цундела суна хьо оцу белхашна тӀе а хӀоттийна, и белхаш ахь цхьана дикачу агӀор листалара. Хьо хӀун деш ву кхузахь? Со, бехк ма биллахь, къинтӀера валалахь. Хьунифар цомгуш меттахь ву-м хаьара суна. И волчу ваханера со. Ахь са ма гатде. Ахь суна тӀедиллинарг дерриге дикачу агӀор кхочушдийр ду хьуна ас. Ас са ца гатдо. Ахь мелла а дика и кхочушдийр дуй хаьа суна. Баркалла хьуна, хьо соьца иштта дика хиларна. Дика ладогӀалахь соьга, тахана дуьйна Юзарсиф Хунифара меттахӀоттийна, гӀали чохь долу гӀуллакхаш листа. Ас бохучух ца теша хьо. Суна сайна хезна ма ду и, хӀокху сайн шина лерга Путифар маттехула схьалуьйш. Ас боккъала а боху хьуна иза. Минисабурна хезна и. Хьо теша мегар ду, иза Хунифера меттахӀоьттина. Юзарсиф санна диканиг-м кхин мила хӀуттур вара цига? Хунифер цомгуш ву. Юзарсиф цуьнан меттахӀоттийна гӀали чуьра гӀуллакхаш листа. Дера хӀоттийна, гӀали чуьра гӀуллакхаш дерриге а листа хӀоттийна. Ма дика ду и. ХӀай воккхахволу кхачанча. ХӀун боху ахь? ХӀун боху ахь, сан эла Юзарсиф? Хунифер цомгуш ву аьлла дийцинера ас хьоьга. Цунна цхьа дика яа хӀума кечъехьа. Яа хӀума кийча ю, ас хӀинца дӀайохьуьйту хьуна иза. Аша шайн болх хӀунда ца бо? Шу бан болх боцуш ду. Вер бу, вер бу, сан эла. Аша хӀун до? Шу стенга доьлхуш ду? Хьуна хӀун билгалдели, Синухье? Ас хьалха ма-аллара ду. И кху дуьненара дӀаваха кечам бан безаш ву. Сан цунна дан хӀумма а дац. Кхин дог догӀийла юй? ХӀуъа де цхьа хӀума дехьа. И чӀогӀа эшна ву. И цамгар лан ницкъ бац цунна. Цунна кийра бехдалца цӀийх буьзна бу. ГӀалара гӀуллакхаш муха ду ца хаьа суна дукха хенахь дуьйна. Хьо воцург цхьа а вац оцу метте хӀотта бакъо йолуш. Пачхьалкхан урхаллин гӀуллакхаш, Ӏуналла даран белхаш хьоьга лур бу ас, Юзарсиф. Са ма гатде хьайна. Ахь садаӀа дезаш ду, хьайна гӀоле а хилийтина сиха балха аравала. Пачхьалкхана а, цу чохь долчу хӀуманна а са-м ца гатдора ас. Айса эрна яхийтинчу ханна са гатдо-кх. Со хӀинца вала герга вахана. Со дӀакхалхаволу. Ас хаьржинарг дика хӀума дацара. И ду-кх ас са гатдийриг. Суна хаьа хьо хӀун ала гӀерташ ву. Хан хӀинца а дӀаяьлла яц хьуна. Хьайна луург харжа йиш йолуш ву хьуна хьо. Ма дика хӀума ду-кх и, Даммай. Ас хӀинца хӀун дан деза, сан кӀант? Алахьа соьга, хан дӀаяьлла. Ахь кӀорггера ойла йиний оцу белхан? Хьан Далла лолалла дан ойла йина ас 11 шо хьалха. Хьо гӀали чохь сайна хьо гичхьана дуьйна. Суна тоам хиллера. Суна кхачам хиллера. Ас, ас хӀун дан деза, алахьа соьга. Ас хӀинца дан дезарг хӀун ду? Хуниферца совца лаар суна. Нагахь хьо 11 шо хьалха дуьйна цхьаъ хилла волчу АллахӀ-Делан ойла еш хиллехь, иза хьо Дела цхьаъ вечарех хилар ду. Дала беркате войла хьо. Со ваьлла-ваьллачохь цуьнга доьхуш, кхоькхуш волу дукха хан ю сан. Ахь Деле диллина долу ийман кхочушхуьлуш доций хаьий хьуна, Цуьнан пайхамаршка ийман диллича бен? Цаьргахь долчу сайн ийманах шек ца ваьлла со цкъа а. Сайна уьш дика бевзина дела. Адам-пайхамар иза массо а адамийн да ву, дуьххьара воьссина волу пайхамар ву. Царел тӀаьхьа веана Юсуп ву, вай заманахь волу. Юзарсиф. Цхьа жимма хан лохьа суна, сан кӀант. Юсуп хьан бакъ йолу цӀе ю. Хьо бакъ волу пайхамар ву-кх тӀаккха. Юсуп. Да вис-кх, да вис-кх. Суна хьалхе хиънехь, ас хьоьга ийман диллина хир ма дара, хьо хӀокху гӀали чу вогӀушехь. Хьунифер, оцу тиллачу нехан дог-ойла, керстаналла дойтуш йолу билгалонаш, дийна йоцу хӀуьппалгаш Ӏад юьтий ахь? Дера юьту. Дала беркате войла хьо. Марша вогӀийла Дела цхьаъ вечу нахана юкъе. Масийтта шо хьалха суна гина Потифарехь, иштта Амун тӀехь боцучаьргахь, цара шайн куьйга йина хӀуьппалгаш муха лору, цаьрга доьхуш шайн хьашташ кхочушдан. Оцу хенахь дуьйна ас чӀагӀо йира АллахӀ Далла керстаналлица, ширкаца тӀом бийр бу аьлла. Суна чӀогӀа хазахийти айса хьегначу къинойн стом белла. Суна мел хазахийти хаьий хьуна? Ма хазахийти-кх суна. Юзарсиф. ХӀинца со велча, хӀокху дуьненах со дӀакъаьстича, АллахӀ Дала жоьжахатин цӀарах гена воккхур вуй со? Хьо тешна хилахь, и Делан чӀагӀо ма ю. Муьлхха лай хьалхабевллачарна юкъахь ша вазвийр ву аьлла йина, тӀаьххьара ша лечу заман чохь Делаца накъост лацар буххех дӀатосуш хилла волу АллахӀ Далла тӀе а вирзина, и тӀаьххьара валар садоӀуш велахь а. Декъала хийла сийлахь волу Потифар, лараме Юзарсиф. Мила ву шуьга со гӀале гӀуллакхаш листа хӀоттийна ву аьлларг? ГӀалахь мила воцург ма хаьа иза. Декъала хила, лараме Юзарсиф. Декъала хила, лерамениг. Шу галдевлла, Хьунифер волуш ву гӀали чуьра гӀуллакхаш луьстуш верг. Хьо бакъ ву, сан эла. И шен балха аравер ву, шена гӀоле ма-хиллехь. Тамашийна хӀума ду и, и нийса ду. Сан эла Зулайха, хьо стенга хьоьжуш ю? Сой? Со-м яц цхьанхьа хьоьжуш. Юзарсиф керла хӀоьттина гӀали гӀуллакхаш луьстуш верг ву. И ву, кхин хӀумма а дац. Хьо дукха тӀехъяла йолаелла, Калимама. Ахь иштта къамелаш деш, со собаре хир яц хьуна. Селхана Амун цӀарах латтанаш схьалаьцна цара, Нил йистехь долу. Тахана нуьцкъах зудабераш дигна цара Амун килс чу. Делахь уьш Амун делан хӀусамнанойн хир бу. ХӀинццалц-м шайн лаамехь боьлхуш ма бара уьш Амуни маре, нуьцкъала боьлхуш бацара. ХӀетте а мозгӀарш лечкъош ду и зудабераш, шайн дегӀан лаамна, Амун буьгуш бац. ТӀулгех йинчу хӀумано хӀун до зударехь? Амун Далла дуьхьал вала мегар дац. Оцу килсан белхалошна а ле мегар дац, хӀокху жимачу кӀантана а хезаш. Ахь деш долчу къамело вайн дегтешамах тешар дохор ду цуьнан. Тешар? Вай кӀентан тешар догӀур ду килс беллоша деш долчу боьхачу хӀуманаша, килс элаша деш долчара а. Тешар догӀур дац хьуна хӀара санна бакъдолу хӀуманаш хазарх. Цунна массо а хӀума хаа дезаш ду. Шен цӀийнан охӀланах болу нах стенах тешаш бу хаа бакъо ю цуьнан, ша паччахь хир волчу пачхьалкхехь хиндерг а. Со хууш ву Амунах лаьцна хаа дезарг, оцу килс мозгӀарх лаьцна хаа дезарг. Цо бохучу хӀумано цец ца воккху со. И даимана оцу килс мозгӀаршкахь узуш ю. Цара беш болчу пайда боцучу белхашна дика деш ю иза даимана а. Сан паччахьаллех а, сан мулкех а кхоьруш еларий, шайна ма-луъу питанаш гӀиттош хилла болчу оцу килс мозгӀарех санна? ХӀун де ас оцу мозгӀаршца, сийлахь верг? ХӀинцца хьалха ас хьоьга хьахийна болу. Ас чаккхе йийр ю хьуна оцу зуламан, ас лаьттаца дӀанисдийр ду мозгӀарийн Ӏедал кху шарахь долу. Ахь кечам бе, килсан тӀелата. Кхин агӀо бац бан безачу тӀаман. Мисар пачхьалкхан эскар килс эскарна дуьхьал дер ду аьлла хета хьуна? Нахана къордина цара беш болу ирча белхаш. Хьалха санна дукха ца еза нахана килс. Хьалха санна са ца гатдо наха мозгӀараллина. АллахӀ Дела нахера хӀуманне а хьашт вац. Цхьанне а меттиге а, соне а хьашт вац. Юучу хӀумане, наб яре хьашт вац и. Хьо хӀун лууш ю сегара, ямгӀане? Суна тӀаьхьаяьлла хӀунда лела хьо сан ӀиндагӀ санна? Со-м яц и деш, сан эла. Сан Ӏалашо даиман хьуна тӀехӀоьттина Ӏаш хилар ю. Хьан лаамаш кхочушбеш, нагахь со хьуна юххехь хилча хьуна цатам хуьлуш белахь, сайн ницкъ ма-кхоччу хьуна гена хир ю хьуна со. Хьуна хаьий, масийтта сахьташкахь тӀаьхьа а хьоьжуш, цо Юзарсиф хӀунда ларво? Суна-м ца хаьа. Суна хьалха масийттаза гина и, и цхьана вочу балхана хьоьжуш юй-м хаьа суна. Хьуна хӀун дагадеана, и цӀена Ӏалашо йолуш ма ю. ДӀаяло. Декъала хила кху Халид хьамдан лараме Путифар. Декъала хила, лараме Путифар. Декъала хила, Рудамон, Юзарсиф. Сайн ницкъ муха бу хьажа воллу со. Соьх летий хьо? Летар вац. Со зен лууш хьо хиларна, ахь бохург-м дийр ду ас. Амин-Хьаф тайпа килса мозгӀаршна тӀелата Ӏалашо йолуш ву. Цкъа тӀе а вирзина чекхдаккха нагахь ву иза цаьрца дерг. Уьш оьшучул тӀех чӀагӀбелла, пачхьалкхан гӀуллакхашна юкъаерча бу уьш. И чӀогӀа кхераме гӀуллакх ду. Килса мозгӀарш ма-къийна ца хилла-кх. И дан Ӏалашо йолуш ву и. Кхоччуш царна дуьхьало ян соьга эскар кечдаьлла цо. Амин-Хьафтип ларлуш хила веза килса накъостех а, цуьнан мотт бечарех а гӀали чохь болчу. Амин-Хьафтип дахар кхерамехь ду. И ларван веза, и вицван мегар дац. Кхерам? Хьаьнгара кхерам хир бу? Муьлххачух а, цунна юххехь болчаьргара, Амин-Хьафтип гӀали чохь болу. Амин-Хьафтип мостагӀий массо а меттехь бу. Суна цуьнан хӀусамнана тийна гина хьалха. И дукха чӀогӀа тӀера ю Амунна а, килса мозгӀаршна а. Тамашийна хӀума ду иза. Амин-Хьафтип эла тийнега аьлларг ду хӀара, тахана тхан къовсам хиллачу хенахь. Цо элира, шена ямарт ю хьо, килсана тӀера ю хьо аьлла. Амин-Хьафтип ларвелаш. Кхерам чӀогӀа бу шуна. Сан эла, Надиматша элира, хьуна цхьа хаам бохьуш еана. Сан эло, хьо воцчуьнга соьга цхьаьнгге а ма ло аьлла. Эле соьгара баркалла ала. Хьо хьавола соьца. ХӀумма-м ца хилла, сан эла? Сийлахь волу воккха мозгӀар Алхмав. Со кхоьруш ма-хиллара, бохамаш хила буьйлабелла Дело килсан эскаран хьокъехь, Мисра латта тӀехь шайна ма-луъу мозгӀарш лелар бахьана долуш. Ницкъ болчу Амин-Хьатиба омар дина, эскар кечде аьлла Амун килсана тӀелата. Цундела ас шуьга дехар до, шу юхадовлар, шайна ма-луъу леларх, сингаттам, ӀалагӀож, питанаш латторах. Аша сихо яр доьху ас, Амин-Хьатиба къинтӀера ваккха хан дӀаялале. Иштта шайна юкъара хьагӀ, гамо дӀаяккхар. Сан эла тийна, и чӀогӀа хила долуш ю. Вайга кхерамах ларлуш хила боху цо. Я и чӀогӀа Ӏовдал ю хьуна, шен хӀусамдена мотт бетташ йолу. Цо вайна бийр болу бохамаш вайга буьйцуш йолу. Муха хилча а, и кхерам вайна массарна а бу шуна. Дика ду хӀета. Хьанна тӀехь сацам бе вай? Вай шиннах цхьаъ харжа деза, я оцу Амин-Хьафтибан муьтӀахь хила деза вай, вайх даьллачух къинтӀера валар а доькъуш, я и мостагӀ кхера а веш, дуьхьало ян еза вай, цуьнан карара урхалла дар сиха дӀа а доккхуш. Цо ахь бохучу шолгӀачун мукъар ву. КъинтӀера ваьлла баьхчий, Амунан кил сийсаз йо цо. Вайна тӀехь и баттара даьккхина тур даимна дуьту цо. Вай ян еза сихо, мостагӀчо сихо елли хьалха. Хьуна мичара хаьа, тӀелеттачу вайгахь толам хир бу я бац? Эшахь хӀун дийр ду вай? Сан эла, суна хетарехь, уьш къинтӀера баьхна, машар бича гӀолехь ду вайна. Со реза ву оцу хӀуманна. Амма Бадемунна ма бохху хир дац иза. Вай мостагӀ цхьаъ ву, Амин-Хьафтиб. Оцу цхьанна тӀелетар ду вай. И Ӏалашо кхочуярхьама, Амин-Хьафтиб герга волу цхьана къонахчунна хьашт ду вай. Суна хетарехь, Амин-Хьафтиб цхьаболу гергара нах сайна бевза моьттуш ву-кх со. Адам Ӏаламехь уггаре сийлахь хӀума ю. И доцург массо а хӀума цул лахара ю. Адам Ӏаламехь уггаре сийлахь хӀума ю, бӀаьргана гатар луш йолчу, хьекъалца я кхетамца тӀекхиа йиш йолчу агӀор. И ша мел йолу хӀуманаш Адам берел лахара ю. Цундела вай адамаш царел лакхарчу даржехь ду. Амун тхуна ган ма гина, тхо цул лакхара ма дац. Амун цӀена тӀулг бу. ТӀулг пхьераш вина ву и. Цундела вайна хаьа, и винчу тӀулг пхьерал а лакхара ца хилар. Иза кхоьллина йолу хӀума кхоьллина волчул еза ца хуьлу бохург ду. Тхуна хьан Дела ган йиш юй? АллахӀ Дела гатар лур доцуш воккха ма ву, и бӀаьргаш лоцуш ма вац. Мел чӀогӀа Ӏилманехь кӀорга ву иза, хьехархо хилар-м дуьйцур дацара вай. Мила тешар ву, жима волуш дуьйна вай кхиийна кӀант и ву аьлча? Селхана лай вара иза, тахана гӀалин гӀуллакхаш луьстуш верг ву. Юзарсиф шен хьекъалца оцу метте кхачарна хала-м ца хетта хьуна? Ца хета, ца хета дера. Оцу метте и хьакъ ву аьлла хета суна. И жима ву, хьекъале ву, кхеташ ву. Цундела ма ву со цуьнца дагавуьйлуш сайн массо а гӀуллакхех. Цо аьлларг даимна нийса хилла. Со цунна цхьа хӀума хиларна кхоьру. Юзарсиф гӀали чуьра аравалийта мегар дац, нахана хьалха хьийзийта. Цхьа а шеко яц, Мисран зударша цхьана хӀилланца шайна караверзорна. ТӀаккха вай мел хьегна къа довр ду. И-м хууш ма ду. Воккха хилла къонах ву и. И санна хаза юьхь йолуш волчо муьлхха зуда шена тӀеерзор ю. Ша шахьарара аравала, чувала и лууш велхьара, вайца висина хир вацара иза. Сан эла Юзарсиф, лараме хӀун йира, дика вац. Сиха Рудамуне схьавола ала, хӀокху меттехь Ӏе ала цуьнга со схьавалалц. Лараме Хьунифер, хьо муха ву? Сан кӀант Юзарсиф. Хьо ца гуш валарна кхоьруш вара-кх со. Ма хазахетий суна хьо веана. Лармениг, ахь иштта сихо йийр ю моьттуш вацара со. Са ма гатдехьа. ГӀоле хир ю хьуна. Са йисинчу хенах жимма пайда эцийтийша соьга. Сан кӀант Юзарсиф, хьо тахана гӀали чуьра массо а гӀуллакхаш девзаш ву. Царна тӀехь урхалла а далур ду хьоьга кхечарчул дика. Суна хьоьгахь дика хилар, беркат хилар гина. Цкъа а шеко ца кхоллаелла хьо кхузахь хилча, паргӀато а, тем хирг хиларна гӀали чохь мел волчунна а. ГӀали чохь мел верг хьо везаш ву хьуна. Хьуна сиха гӀоле хир яц те бохуш Ӏаш ву Сом. Хьо хьала а гӀеттина, оха хьоьх беркат эца. Хьуна хӀун хилла, хӀай Хьунифер? Хьан хьал муха ду, гӀалин гӀуллакхаш луьстуш верг? Лараме Путифар, ма хазахийти суна со валале хьо веана, ас тӀаьххьара хӀара синош дохуш. Хьуна сиха гӀоле хир яцара те бохуш Ӏаш ву Сом. ГӀали чохь мел верг Юзарсиф дукха везаш ву. Цхьа а шеко яц, уьш массо а цо бохучун муьтӀахь ерг хиларна. И хила лууш вара. Со хьожур ву хьуна Юзарсиф гӀалин гӀуллакхаш луьстуш верг хӀотто, и мел жима велахь а. Амма хьо санна цхьа а хир вац гӀалин гӀуллакхаш листа хууш. ПаргӀат хила хьо, са ма гатдехьа. Шуна хьалха цхьа хӀума ала лаьа суна. Иштта массо а гӀалин бахархошна хьалха а, жимачу Юзарсифана хьалха а. Мисаран делойх воцуш, цхьаъ бен воцчу АллахӀ Далла ийман диллина ас. Оцу АллахӀ Деле доьху ас сайна паргӀато хилийтар даиман хир долчу дахарехь. Ас доьху, ша бахьана долуш со нисвеллачуьнга суна доӀа дар, гечдар, къинхетам бар. Юзарсиф, ахь хьайн Деле дехалахь сох къинхетам бар. Ас АллахӀ Деле доьху хӀара шен лай шен къинхетамца хьулвар. Сайна дукха везачу деха вели со юха а цкъа. Хьунифер дика волуш, кӀеда-мерза волуш стаг вара. Дала къинхетам, даим хир йолу паргӀато лойла хьуна. Хьунифер вала ма-веззара дӀаволла, тезет хӀоттош. Цунна шатайпа болу барам схьаба. Малхбузехьа вига кечве и. Цул тӀаьхьа и дӀаволла къаьсттина вай дӀадухкучу метте. Со бер долуш дуьйна схьа сан вешина тӀехь воьлхуш ву хьо. Вала там бу хьуна со, Юсупана хьан велхарг ца хеташ. Нийса дац Дала итт кӀант велча суна цхьаъ вайна велхар. КӀант бахьана долуш воьлхуш ваций со-м, Бинямин. Со-м пайхамар бахьана долуш воьлхуш вай, шен карахула массо а хӀума хиларе сатуьйсуш волу. Со цунна воьлхучуьра соцур вац, со хӀокху дуьненах дӀакъасталц. Юзарсиф хӀоттор хӀун бахьана ду хьан гӀалин гӀуллакхаш луьстуш верг? И онда болх ма бу. И болх бина а дарж девзаш верг хӀотто везаш ма вара ахь. Хьуниферан валар цамгар кхеттачу хенахь дуьйна Юзарсиф гӀалин гӀуллакхаш листа хӀоттийна. И соьга хетташ цига вогӀуш белхало ву, дика хьехамча а ву. И санна дика кхетаме хьехамча ца гина суна. Хьехамча? ТӀаккха-м са Юзарсифах дагаяла йиш хир ю сайн луучу хӀуманна тӀехь. Дала къинхетам бойла шен лайх Хьуниферах. И хӀун дела ву ахь вуьйцург, Юзарсиф? Хьуна кхин хӀумма лаьий соьгара? Зулайхас ша йолчу гӀола боху хьоьга. Хьо дӀагӀо, со тӀекхуьу хьуна. ХӀун хилла цунна, Сатини? Кисин хӀунда воьлхуш ву? Хууш яц со, сийлахь верг, и воьлхучуьра соцуш вац. ХӀун хилла? Ас хӀун эр ду? Кисина суна чул дика ма хаьа. И ма ву и воьлхучуьра сецнарг. Со ма вац. Цуьнга хаттахьа и. Декъаш долу бер диста муха хир ду? Баркалла хийла хьуна, лараме Юзарсиф. Делоша Ӏалашвойла хьо. И вай делойх дегтешамах теш ву аьлла хеташ вац со. Юзарсиф и делой нахе хьашт бу боху, шайна тӀе хечо. Юзарсиф я кхин нах Ӏалаш муха бийр бара цара, и нийса ма ду. Хьо дуьхьал ваьлла, Минисабур. И хӀун ду ахь дуьйцург? Аса-м бахара, аса-м ца бахара хӀума а, аса ма ца боху. Юзарсиф аьлла ма боху аса и. Нийса ма ду и-м. Оцу делойн ницкъ кхочур буй те цхьа а ларван? Лараме Юзарсиф ву чу ван бакъо йоьхуш. Схьа чу ваийта ахь и. Хьо арахь саца. Декъала хила, лараме Зулайха. Хьо санна волчу дикачу кхетаме волчу хьехамчех муьлххачу хенахь шена пайда эца йиш йолуш волчу сайн хӀусамден Путифарах хьоьгуш ю со. Амма сан аьтту бац и дан. Суна дага-м ца догӀу ахь схьакхайкхича со ца вогӀуш Ӏийна, хьо хатта йиш йоцуш йисина ха. Хьо хьалха тхан гӀуллакхашка сих-сиха хьожара. ХӀинца седарчашка ала атта хуьлу суна хьоьга олучул. Со хӀинца латта букъа тӀехь ву, Зулайхана хьалха а хӀоьттина. Ахь бохучу массо а хӀумане ладогӀа кийча ву со. Кхин хӀума а дац, гӀалин гӀуллакхаш луьстучунна дукха хан йойур яц ас. Охьахаахь, цхьа хӀума эр дара ас. ТӀийба олучу цхьана шахьарахь цхьа зуда ю, Набил цӀе йолуш, шен хӀусамдена ямарт хилла. Суна хӀинца бен хиъна дац иза, чӀогӀа цатам хилла суна цунах. Цунна хӀун дан деза те бохуш яра со. Юзарсиф, ахь хӀун олу те цу зудчун хьокъехь? И хаа лаара суна. Кхел яле хьалха дукха хӀуманаш билгалдаха деза. Масала, цуьнан ямарт хилар нахана гучохь хилла те, я шегара гӀалат гучудоккхур долуш юй те, я и гучудаккха эхь хеташ ю те, и зуда маьрша ю те, я цуьнан долахь лай ю те, я бераш ду те цуьнан, я дац те, я оцу зудчун хӀусамда цуьнан дола деш вара те, я дӀатесна Ӏаддитина Ӏаш вара те, я цуьнан хӀусамда цунна напха латтош, цунна тӀедухуш вара те, я кхоош бӀаьрмециг вара те. Иштта муьлххачу динехь ю хаа деза суна. И доцурш кхин а дуккха а хаттарш ду. И дерриге хеттарш цхьана кхелан дуьхьа ду? Путифар хьох дагавийлар эрна ца хилла. Нийса кхел ялур яц, хӀокху хаттаршна жоьпаш ца хилча. Цул совнах кхин ма ду хаттарш. Оцу хаттаршна цхьанне нийса жоп дала хуур долуш яц со-м. Суна хуург, и чӀогӀа везаш ярий-м хаьа суна. И бакъ ма хеталахь, сан эла. Безам цӀена хӀума ю, везачунна ямартло хӀун ю хуур дац хьуна. Дагна и дагадеанчу хенахь, хьекъал а, мотт а бов. Сий бехдан лууш волчун цхьа а некъ бац цӀена хилла долчу даг чу. Юхахьара лелар безам бу ала мегар дац. Цхьа хӀума алахь соьга, Юзарсиф. Хьуна хьалха цхьа везавеллий? Велла. И мила ву? Суна дукха везарг со вигнарг ву, шен безамца шена а бен лолалла дан бакъо йоцуш волчуьнга. И сан да ву. Хьуна чу ян бакъо елларг мила ву? ХӀара хьайбанаш долу чоь ю-м ца моьтту хьуна? Бехк ма биллахь, сан эла. Бехк ма биллахь. ХӀинца а хьекъале ца еана хӀара. Цунна хьо дукха ма еза. Цунна хьо юххера ма хета. Иштта хеташ ца хиллехьара, пурба ца доьхуш чу еана хир ма яцара иза. Ӏадитахь и. Сан цхьа хаттар дара. Хьайна ца лаахь, цунна жоп ца делча дац хьуна хӀумма а. Цхьанненна а хьалха чӀогӀа везаш хиллий хьо? Хилла. Со царна дукха везарх суна башха дика болх ца хилла сингаттам боцург. Деша Фаикъат, и яра чӀогӀа со дукха везаш. И бахьана долуш сан вежарий соьца хьагӀ лело буьйлира. Амма сан дена со дукха везар бахьана долуш, гӀу чу кхоьссира цара со. ХӀетахь дуьйна дӀасакъаьстина ду тхо. Аса-м хьан доьзал, хьан гергара нах ца буьйций? Со-м хьо зударшна везаш хиллий хаа лууш яй? Цкъа а ца хилла, сан эла. Наггахь бӀаьрг батталла соьга хьоьжуш хуьлу уьш. Уьш дукха чӀогӀа хьежарна цатам хуьлу суна, амма сан цаьрца бала ца хуьлу. И тоьар ду хӀинца, дӀаваха мегар ду хьуна. И безам бахана зуда мила ю суна хуур ду хьуна. Нагахь хьашт хилахь, со юха дагайэр ю хьох. Уьш дукха чӀогӀа хьежарна цатам хуьлу суна, амма сан цаьрца бала ца хуьлу. ХӀума-м ца хилла, сан эла. Цунна дицделла ша лай хилар. Цо соьца къамел до, сан шега болу безам ца гуш санна. И бакъ ву. Оццул дика делла жоп дац сийлахь йолчунна, шен лай везаш хилла йолчу. Гур ду хьуна. Суна и хӀумма а вац хьуна. Мискъазарратал таханчул тӀаьхьа ас сагатдийр дац хьуна цунна. И хӀокху гӀали чуьра эккха хӀунда ца во ахь? Иштта хилча, и хӀокху кертара ара хӀунда ца воккху ахь? Потифарна ца лууш и. И цунна мел дукха веза ца хаьа хьуна? ХӀинца долуш дерг тидаме эцча, ахь бохург нийса ду. Цунна са ца гатдар. Ахь сихо ян еза мелла а сиха доккха той хӀотто. Мелла а чӀогӀа самукъадаккха деза ас сай. Юзарсифана ас сагатдийр дац хьуна кхин цкъа а. Ас кхин хӀуманаш дага оьхуьйтур ду сайна, и везар сайн дагара дӀадаккхархьама. Ас хӀара той хӀоттийна шу сий деш, шуьга дика хан яккхийтархьама. Шу самукъадала аша дика хан яхьа лаьа суна. Цуьнан доьзал вай делошна дуьхьал баьлла боху. Уьш Амонан делах кхаьрдаш бу ма боху. Цуьнан хӀусамдас килсан эскаран куьйгалхочун тогӀам а тоьхна. Суна вай хьошалла кхайкхина и Зулайха. Шен жуьгтийн кӀанте безам болуш ю аьлла хета. Наха боху, и жуьгтийн хаза кӀант цуьнца Ӏаш ву. ХӀинца Путифарца хьагӀ дӀа ца ялахь, оццул дукха хан яллашехь. Путифар цхьана дийнахь хьайн хӀусамда човхина дела, хӀинца а цуьнан хӀусамненан сий дайа гӀерташ ю-кх хьо. Моьттур ду ас аьлларг шуна бакъ ца хета. Тхуна дукха хӀуманаш хезна цунах лаьцна, и бакъдан чӀогӀа хала ду тхуна. Мегар ду. Мегар ду хӀета. Суна тӀаьхьахӀиттал тӀаккха. Хьо бакълуьйш ю? Сайн эла Зулайхе цхьа хаттар дала мегар дарий ас? Хатта, амма тхан хьалха хиллачу Ӏедална, килсана юкъахь хилла къовсам ца хаьттичхьана. ХӀан-хӀа, хьо йолчохь Ӏаш волу КанӀайра кӀантах лаьцна хатта йоллу со. Хьуна хӀун хаа лаар цунах лаьцна? Кхин хӀума дац. Суна и мичахь ву хаа лаар. И хӀинца хӀун деш ву те? Кху чохь дӀасахьаьжча цхьанхьа кара ма ца во суна и. Хьо хьошалла еана ю я гуттар цуьнга хьежа еана ю? Я Алхмаус, я Бадимун яийтина ю хьо кхуза, шайна цхьа хаам бан аьлла? ХӀара яа хӀума шуна еана ю, схьаэца. И шуна еана ю, схьаэца. Хьуна иштта цатам хӀунда хилла? Тхуна мел долу хӀума цунах лаьцна хууш ду, тхо дара и ган лууш. Со Зулейхин метта хилча, ас и хаза кӀант дӀалачийна хир вара 1000 неӀарна тӀехьа, кхечу бӀаьргашка цуьнан бӀаьрг ца беттийта. ХӀинца стенгахь ву схьакхайкхахьа, тхо хьовсур ма дара цуьнга. Гирий шуна? Ас элирий шуьга? Со бакълуьйш ца хиллехьара, иштта чам байна хир ма бацара цунна. Баккъала и жуьгтийн кӀант везаш ю-кх и. Сийлахьчу леринчу нахех тера хӀумма дац шу. Шемара а, КанӀанера а жан Ӏуйх тера ду шу. Мисарарчу хьал долчу нахех тера хӀумма дац шу. Цо хӀун бахара? Ма дог Ӏаьржа стаг ю и. Ас ма дукха лийхара хьо. Кхуза йина, охьа хӀунда хиъна хьо? Суна суо Ӏа лаьа. Ткъа хьешашна хӀун до вай? Жоьжахати цӀе йоьсса царна тӀе. Малхбузехьа гӀойла уьш. Хьо гӀали чу юхаян еза. Хьо дӀаяхча цара хӀун эр ду хаьий хьуна? Царна кхин вон хӀуманаш дагадогӀур ма ду. Суна мел хуьлуш долчу хӀуманна Юзарсиф бехке ву. Ас и дагавар, хьехавар дӀадаккха деза сайх. Я ас и тӀап аьлла вайа веза. Хьайга лараме Юзарсиф даг чуьра дӀаваккхалур ву аьлла хеташ ю хьо? И вуьйр ву бохург ма ду и-м. ХӀан-хӀа. И велур вац соьга. ТӀаккха ахь и хьайна гена ваккха веза. И хала ду хьуна. Потифар мел ву, цунах гӀуллакх хир дац. Хонифер веллачул тӀаьхьа гӀали чуьра араволийла ца лаьа цунна и. Цхьанхьа дӀасаеха ца лаьа хьуна, шеко йоцуш? Хьо цунна гена яьлча, хьуна и вицлур ма ву. Суна новкъа яла кечам бе. Манфис, Дельта а, Нухайми а яха йоллу со. ХӀокху меттера со Юзарсифана гена ца ялалахь а, со хӀокху гӀали чуьра-м дӀагӀур ю. Минисабур, вало, тӀеюху хӀуманаш йолчу гӀой хьайна оьшучул бедарш я, иштта хьайна оьшучул яа хӀума я, яа хӀума лучу меттера. Сан эла Юзарсиф, тхо даимна хьуна баркаллаш бохуш ду хьуна. Хьо тхуна иштта гӀо деш вацахьара, оцу шийлачу тӀуьн чохь Ӏаш хир дара тхо. Делоша ларвойла хьо. Хьайн нана йолчу гӀол. И Дело ницкъ болуш белхьара, шух балех хьалхадаьхна хир дара цара. ХӀара хийцамаш, аьтто бар а, и цхьана Делера беркат ду, делошкара дац. И хӀун Дела ву цо вуьйцург? Ас и тӀаьхьа дуьйцур ду хьуна. Везан Дела, Юсупа дан хӀумма дац, ахь гӀо ца дахь. Хьо воцчунна цхьанне а дац дан хӀумма. Я Рабби, Везан Дела, Юсуп бӀаьрга негӀар тухучу заманна ша-шех тешна ма виталахь. Джабраил-малик да хье мел дели, чӀогӀа сагатло сан. Со висар хӀун ду хиъна вара со. И Зулайха ю, Мисран тхьамдан хӀусамнана. Мел хаза и. Пийсигаш хи чу дахийта! ДӀадуьйлалур ду вай сиха. Делахь, ма хаза меттиг ю хӀара. Со масийттаза еана хьоьца кхуза. Амма цкъа а дог ца долу сан хӀокху меттигех. Суна-м ца хаьа хӀара хӀун аьлла хаза ю. Ӏаьржа ю, онда латта ду, гӀайгӀане меттиг ю хӀара. Хьалха яра хӀара чӀогӀа хаза меттиг. ХӀа, хӀорш ю хьуна. ЖовхӀар ду. Сан эла доккха жовхӀар ду. Хьажахь, сан эла, мел доккха ду хӀара жовхӀар. Хаза ду и-м. Хьалха хьо даима чӀогӀа сатесна ма хуьлура, хӀара сан жовхӀар гур дац те бохуш. Амма хӀинца... ХӀинца цул хаза жовхӀар ма гина суна. Зулайха, сан йоӀ, хьуна хӀун хилла? Хьо самукъа долуш ма яц. Со цунна гена яьлча, сайн паргӀато, синтем хир бу моттара суна. Амма схьагарехь, цуьнах къаьстина гена ялар кхин хала ду суна цунна уллохь хуьлучу халонел. Хьо араяла масех де бен ма дац. Хьуна кӀезг-кӀезиг вицлуш, вицлур ма ву и. Хан дӀа мел ели, и хьехор, цунна ойла яр совдуьйлуш ду суна. Со галъяларна кхоьруш ю-кх со. ГӀаккха юхадерзаде ала. Кхин цхьа жимма самукъадоккхуш Ӏайтахьа вай. ТӀаккха гӀуллакх ца хилахь. ХӀинца тӀе бен юхадоьлху вай. Массара кечам бе. Массо а шен-шен метта дӀахӀитта, довла, дӀахӀитта! Минис, сабур, цхьа жимма собар де. Сан эла, хьо хӀинца а шахьаран керта бӀаьрг тоха лууш ю. Юха а Юзарсифе хьажна, хьайна цунах сингаттам хилийта. Суна цхьана меттехь сацам хир бац. Юзарсиф, къар ца вахь, айса бохучунна тӀе а валийна. Ахь суна оцу тӀехь гӀо дан дезар ду хьуна. Ас цкъа а мало йийр яц хьуна, сайн эла реза хир йолу хӀума дан. Цхьаьнгге а вайшимма дендерг хаийта мегар дац. Ас хьан къайле ларйийр ю хьуна. Нагахь Юзарсиф дуьхьал а ваьлла, аьлларг ца деш хилахь, хӀун дийр ду вай? Ас вуьйр ма ву и. Ас декъал йо хаза хилла йолу эла юхаярца. Доккха баркалла ду хьуна, сан эла. Дика самукъадаьлла хир дац те хьан? Хаза яхана еа со. Марша йогӀийла хьо, сан эла. Баркалла хьуна, Юзарсиф. Лераме Юзарсиф. Эла Зулайха ю хьоьга хьоьжуш Ӏаш гӀали чохь. Юзарсиф ву чу ван бакъо йоьхуш. Маршалла хила, лараме Зулайха. Юха а ас декъал йо хьо гӀали чу юхаярна. Хаза самукъадолуш, декъал яьккхина хир яц те ахь и ха? Баркалла хьуна, Юзарсиф. Дика хилира иза. Суна хӀокху гӀали чуьра хьал ахь дийца лиънера, со йоцуш аша мел листина долу хаттарш, белхаш билгал беш. Башха баккхий белхаш ца листина оха, гӀали чохь бан безаш хилла боцурш, гӀала цӀанъяр, гӀали керташ цӀанъяр доцург. Иштта лайш хьадалч чохь Ӏаш болчу цхьайолу меттигаш тойира. ГӀали чохь болх беш болчу нехан бедарш а хийцина, керланаш тӀеюхуьйтира яа хӀума еш болчу нехан а. Кхин а дуккха а белхаш бу, уьш тӀаьхьабуьйцур бу вай. И шадерриге со цига яханчу заман чохь хилла ду. Айса дан дезачул сов хӀумма а ца дина ас, сан эла. Оцу хьан къахьегарна доккха баркалла догӀу хьуна. Цундела хьуна